I den e vierlandenoverleg a trata diferente punto. I un di e puntonan ku ta riba agenda e momento ei ta e studiesucces di nos studiantenan. Hopi biaha tin studiante ta kai afó, nan ta kambia studio ora nan bai, nan ta konfrontá problema di huisvesting. E BSN-nummer na Hulanda ta hopi importante, si bo no haya esaki, bo no por inskribí, bo no por habri kuenta di banko. Dus tin hopi struikelblokkenan den kaminda ku ta hasi difísil tambe e éksito di studiantenan, primordialmente ku ta kaba HAVO, VWO òf EPI, den kaso aki ku ta sigui nan trayekto na Hulanda. I loke a move esaki tambe, si nos por kòrda, na desèmber 2020 e ombudsman di Hulanda a skirbi un rapòrt riba e tema aki ku a karga e nòmber "Kopzorgen van Caribisch Studenten". Nan a investigá i a interview 600 studiante, algu mas ku 600 den regio, i a produsí un rapòrt ku tur e puntonan aki. I e rapòrt aki a move, a mobilisá Hulanda, ku Hulanda pone atenshon pa pone e tema aki hasta riba vierlandenoverleg. Na e momento ei, na mart, Aruba a bai di akuerdo ku nos lo organisá e un parti di agenda ku ta studiesucces, un werkconferentie aki na Aruba, final di sèptèmber, kual nos a kumpli, pasobra nos ta na final di sèptèmber awor aki, i desde djadumingu pasá e delegashonnan ta na Aruba, i nos ta hopi kontentu pa bisa, i mi persona tabata djaluna mainta tempran na aula na Universiteit di Aruba, nan ta trek e proyekto aki, i por a hiba un speech tambe inaugural nan, i nos ta kontentu ku tur isla a manda nan mihó personanan bon representá Aruba pa e werkconferentie aki. I despues di masha hopi aña, te lokual ku nos a komprondé, nos tin representantenan di Saba, Sint Eustatius, Sint Maarten, Boneiru, Kòrsou, Aruba i un delegashon grandi di Hulanda. Entre otro, di Kòrsou nos tin e rector di universiteit, ku ta Francis de Lanoy, di Sint Maarten nos tin e rector di Sint Maarten, ku ta Antonio Carmona Baez, nos tin di Universidat di Utrecht e rector, ku ta Henk Kummeling, i tambe akompañá nos e secretaris-generaal di Onderwijs di minister Dijkstra di Hulanda, ku ta Marianne Hammersma, ku a reuní apart kuné tambe djamars riba diferente tema. I den e werkconferentienan aki, djaluna el a bai te anochi, ayera el a bai henter dia te anochi, i awe tardi pa 5 or nan ta kaba, i 5:30 lo duna un closing statement di tur lokual ku nan a akumulá i akuerdonan konkreto. Esei ta e petishon di ministernan di Reino pa ban yega na sierto puntonan i akuerdonan konkreto kon nos ta mehorá esaki den futuro pa nos studiantenan. Nos ta konsiente ku kisas no tin un one size fits all, pero si mi petishon tambe desde djaluna mainta ta si tin 10 faktor ku ta kousa problema aki, ban purba yega na 3 òf 4 òf 2, whatever it is, ku nos tur por traha huntu. I tambe un di dos petishon ta na universidat, den kaso aki, pa ban a komplementá otro. Dus Kòrsou ta duna sierto opleidingnan, laga Aruba duna otro tipo di opleiding, laga Sint Maarten duna otro tipo di opleiding, komo ehèmpel, i asina entre islanan tambe nos por motivá nos studiantenan ku no ta tur ora bo mester bai te Hulanda pa haal un papel hopi haltu universitario, pero bo por hasié na Aruba, bo por hasié na Kòrsou, bo por hasié na Sint Maarten. I importante ta ku Hulanda tambe ta rekonosé esaki i bo por hasié na Hulanda. I ku e papel ku bo traha den Koninkrijk, sea na Hulanda, sea na Kòrsou, sea na Sint Maarten, etc.